merhabalar. Çoktan berli Kırım Tatar tilinin üç şivesi hakkında bir lefka çıkarmağa niyetlendim ve nihayet gerçekleşti. Ve bu işte bana iki dostum yardım edecek. Çol şivesinde Lafetke Anife Şerfe ve Yalı Boylu şivenin timsalcısı Abdulaziz Bey. Ve men ise Orta Yolak şiveni takdim edeceğim. Lakin bizim deneyimimizde keçmezden evvel keliniz bir kısa tarihsel lefkaçık koreyik. Kırım Tatarlar 3 subetnik grupasından ibaret. Erbirisinin Orta Yolaklılar, Ноғайлар ве Ялыбойлылар өз шивесі бар. Ялыбойлу, яды Дженюби шивесі, оғыз тілдеріне менсуп ве түрк тіліне пек яқындыр. Иш бу шиве түркченің шивелеріне баққанда, әдеби түркчеден аз фарқлы. Ялыбойлу шивесінің дада бойле хусусиеті бар ки, онда баяғы юнан ве бір қач итальян алынмалары бар. Чол, шимали, яды Ноғай шивесінде, Ноғайлар лаф етелер. О, қыпчақ тілдеріне менсуп олып, қарачай малқар, ноғай ве құмық тілдеріне яқын. Чол шивесінде Романиядаки, Бұлғаристандаки қырым татарлар, әмде Түркиедеки қырым татарларының чоқысы лаф етелер. Әң зияде дара қалған Орта Йолақ шивесінде қырым дақ ве дақ алды районларындан чықмалар лаф етелер. Бұл шиве юқарда аңылған екі шиве үчін арасында кидір. Онда әм қыпчақ, әм де оғыз хүсусиетлері мәвжуд. Шымдыки әдеби қырым татар тілінің әсасыдыр. Оғызлашмасына бақмадан Орта Йолақ шивесі куман тілінің девамыдыр. Кодекс куманикус язы абидесі язылған тілдір. Шымды есе мен Орта Йолақ шивесінде жүмле құрачам, достарым есе оларыны өз шивелеріне ақтармаға чалышачақ. Бойле фил жануар, әумізде йоқ. Бөле филчанлар эмизде йок. Мында пейджанлар эмизде жок. Байырдан күнеш корунду ве бутун ерни ярыклатты. Абадан күнеш корунду ве бутун ерни айдынхлатты. Кырлардан күнеш корулду ве бутун жерни жараклатты. Кара эллерimizге бахма, юреклерimiz темиз. Кара эллерimizге бахма, юреклерimiz темиз. Қара қолымызға қарама, жүрегіміз темиз. Саба тұрып, штан қыдырып жүрем. Саба қақып, туман арайып кезейін. Ертен тұрып, штан қыдырып жүремін. Тышарыда яғмұр яға, әуімізде атеш яна. Әвілде яғмұр яғай, әуімізде атеш янай. Тышқарда жауын жава, үйімізде от жана. Йыпқа байлы көпек, кемік кеміріп ята. Жіпке байлы көпек чемік чеміріп жатый. Жіпке байлы ит сиек кеміріп жата. Азбарның огуне бір сүру мышық топланды. Азбарың огунде бір сүру пісік топланды. Азбарың алдына бір сүру мышық топланды. Әліндегі ялқ-ялқ йылтыраған күмішні ерге ташылады. Әліндегі ялқ-ялқ йылтыраған күмішу ере бірақты. Қолында жалп-жалп жылтырған күмішіні жерге ташлады. Мен Кезлев шерінде күчік олғанымдан берлі яшайым. Мен Кезлев шерінде балалықтан берлі яшайым. Мен Кезлев шерінде балалығымдан жашаймын. Бұл ел деңізде ялдадың ма, йоқса йоқ? Бұл ел деңізде ялдадың ма, йоқса йоқ? Бұл ел деңізде жалдадың ма, я жоқ ма? Бұл апай ғайет лезетлі янтықлар қауыра. Бұ аврат пек незетлі құрушымушылар қауыры. Бұ апықай әр вағыт незетлі жантықлар қауыра. Пенжереден сыжақ ел үфіре. Пенжереден сыжақ ұрыз жар офруй. Пенжереден ысы жел үпре. Азиз Серджім, бұ видеома соңына қадар баған осаң дыңлі. Қайсы шиведе лаф етсең, фарқ етмес. Орта Йолақ олсун, Ялы Бойлы олсун, Ноғай олсун, бұл эпосы біздің байлығымыз. Ләкін бір шейіні ұнутма. Біз қырым татармыз, милетіміз бір қырым татар, тіліміз бір қырым татар.